Kulturpolitikkiat partiit Inatsisartuni ilaasortaatitaqartut SUA. Kulturpolitikkeqarunillu Inatsisartut aningaasaqarnermut inatsisaanni tulleriiaarinerminni kulturikkut suliniutit suliniutinut allanut sanilliullugit sumiitippaat. Illuliortitsinermut tunngasunut aningaasaliinissaq kulturimut aningaasaliinissamut pingaarnerua. IA-politikkia taava inooriaatsimik pingaartitsineq. Iminna paasissutigut, tatta kisiat tamarmik immiminni alaqaligiinneranni ertitsitsileq. IA kulturpolitikkia taama taaneqarsinnaasut oqaalerusuppara. Sunaluunniit nuna namminersulivikkusuttoq aamma nunap inuit namminersulivikkusukkunik kulturikkut tarnikkut timikkullu nukittugunik angusassaqarneq innerusartut tamatta ilisimavarput. Taamaammat kulturikkut nukittorsaajuarnissarput Siumuminngaanniit aamma pingaartittorujussuuarput. Isumaqaratta kinaassutsikkut ilisimaarilluarutta immitsinnut tarnikkullu nukittugutta taava soorunami nunatta ineriartornerani akisussaaqataanerulluta angusassagut qaffasinnerujussuusut. Demokratisk kulturpolitikkia, tassami oqarnittut kulturisuusinnaagamiluunniit tassa uagut kulturitut isigisagut tamakkuupput, uku ilaatigut assersuutigalugu atuakkanik atorniartarfimmukarsinnaaneq atuakkanik atuarluni imaluunniit nipilersukkak qilaatersornerit assigiinngitsorpassuugut politikkitsitut isigisarpagut. Ajangaluartumik tamatta taamaanngilaq soorlu ittuleertinneq eqqarsaatigalugu, soorlu ukiut kisiat eqqarsaatigalugu aningaasaqarnermut inatsit akuersaakkagut qiviaraanni, ittuleertinermut sanaartornermut aningaasaliissutit angikkaarusaarut takuneqarsinnaavoq kisianni kulturimut tunngatillugu ajangaluartumik mikipput. Kisianni aamma taanna peqquleqarpoq soorlu uttutsinni alikkatsinni pingaarnersiuinermik kisik pingaartillugu tamatta aningaasaliiffigitigaarput. Taanna aatsaavigalugu taamanna inissisimavugut tumikkut. Apeqqutaavoq sumi tunulliussisoqarnersoq, soorunami aamma uagut partiitut allatulli pingaarnersiuisarpugut. Uani assersuutigiinnarlugu utoqqaat illuini angerlarsimaffiini iluarsartuussinernut aningaasaliissutit illukartinneqarnikuupput aamma peerneqarnikuullutik. Taamaammat aamma nunatsinniipput utoqqarpassuit ilaatigut illuminni angerlarsimaffeqartut qiiallutik. Siumumi isumaqarpugut angerlarsimaffiit allallu illorsuit silataasa kusassarnissaaninngarnit aamma inuit toqqissisimallutik najugaqassappata angerlarsimaffimminni qiianatik allatullu toqqammavissinneqarlutik inuutinneqarnissaannut siullermik aaqqiissuteqartariaqartugut. Kisianni Siumumi siunnersuutissat ilagivaat ilaatigut kulturfondimik pilersitsisariaqartugut. Tassani kulturilerisut isiginnaartitsisartut, qimussertartut, qajartortartut, tivasartut, isiginnaartitsisartut, allarpassuit qinnuteqarfigisinnaasaannik pilersitsinissaq taanna aamma uagut Siumuminngaanniit anguniarparput. Isumaqaratta toqqaannartumik aningaasaliineq tassani pisariaqartoq ataasiakkaannginnaat massakkut pinnagit. Kulturpolitikki Demokraatit sumiitittarpaat? Taajuminaatsissinnaavara sumerpiaq innersoq tassa oqareernittut ila, kulturi aalajaattorujuugami sunulluunniit iliorarsinnaagami, qanoq eqiterulluni. Taamaammat imatut oqarsinnaanngilanga uungarpiaq uaniippoq, ilaatinneqarnissaa tamatigut immaqa eqqarsaatitsinniittuaannarpoq. Kinaassuserput eqqarsaatigiuaannaratsigu ila, inuiattut tamakku qanoq kulturitsinnut ilaaqataasorujummik taamaammat imatut inissivinnissaa sumorpiaq tulleriiaarinermut normu qassiunersoq taamatut taasinnaanngilaq. Inatsisartuni partiit ilaasortaatitaqartut qinersisaasa naatsorsuutigingajattarpaalluunniit partiip qinikkamik qineqqusaarnermini qineqqusaarutigisani Inatsisartuniileruni aqqutissiuutissagai. Aqqutissarli manissuinnaanngilaq. Suliniutissammi allat aamma Inatsisartut aningaasaqarnermut inatsisaatigut aningaasaliiffigeqqusarmata. Tamanna oqarusunngilara uanga aamma IA taama politikkeqanngilaq kulturi mikiliilittugu inissisimanissaa taama eqqartunngilagut taamani aamma isummertariaaseqanngilagut taamani. Una ittuleertitsinermut nalinni IV-t alianaatsaanertaa eqqarsaaliittugu, soorlu ineqarnitsaannartunik eqqarsaaliittugu, iluamik I-eqarnitsaanni aamma soorlu ittoqartiliai, taassuma nationalitsaavaa I-ttut toqqissisimaliilerneq. Toqqissisimaneq taava toqqissisimaneq aamma nationalitsaavaa suliani attani, qanoq soorlu nukissaqartigittut, ajunngitsulu aamma suliaqarsinnaassattut. Soorunami imaasiattaannaq aningaasanik annertukkatanik pisinnaagaluaratta kulturimut aningaasaliisinnaaneq annertulilik piumagaluarparput kisianni soorlu oqartariaqartigu utsiaq, uttutsinni alikkagut eqqarsaaliittugut tulleriissaarineq ataluarnartumik tamatta taamani inissisimavoq pingaarnersiuineq. Tassami soorlu assersuutigiinnarlugu ukiut siuliini aamma siunnersuutigineqaraluarparput inuussutissarsiornikkut kulturi ineriartortinneqassasoq, sukarsuit ilaatigut taakkua siullerpaat ilaattut inissinneqartariaqarmat. Kisianni taanna aamma Inatsisartuni siunnersuuterput itigartitsissutigineqarnikuuvoq. Taamaammat partiimi sumi apeqqutaat, tassami inissisimaneq ilaatigut soorunami aamma akunnattoorfeqarsinnaasarpoq kisianni soorunami tamatta pingaarnersiuisarpugut partiitullu assigiinngitsunik pingaartitaqartarpugut. Taamaakkaluartoq Siumuminngaanniit piniarneq aalisarnerlu tassaapput aamma uagut pingaartilluinnakkatta ilagaat isumaqarlutalu taakkua nukillaarsarneqaqqissinnaanngitsut. Uagut eqqarsartarpugut imatut soorlu assersuutigalugu eqqumiitsuliortut ila, inuussutissarsiutigalugu eqqumiitsuliortut. Neriuutigisaraluarparput una taaneqartartoq qallunaatut kommerciel kultur ila, nappatigalugu imaattoq sulillutik ingerlasut. Taanna eqqarsaat orniginartittorujorujussuusarparput ila nalunnginnatsigu inuit namminneq imminnut napatittut, qanoq piumassuseqarnerullutik, sulerusussuseqarnerullutik ingerlasartut. Imatut oqanngikkaluarlugit inuit piumassuseqanngitsut soorunami taamatut oqanngilanga. Kisianni assersuutigisinnaavara aamma kulturimi ila suliaqartut, imannak namminneq piumassutsiminnik suliaqartut, isiginnaartitsisartut imaluunniit peqatigiiffik, timersoqatigiiffinni sungiusaasorpassuit ila, akilerneqaratik una aallukkusukkamikku namminneq piumassutsiminnik suliarisaraat. Kisianni soorunami arlaatigut kulturip iluani eqimattat aalajangersimasut immikkut ikiorsigassat taakku soorunami isiginiarneqartarput. Taamaammat imatut taasinngikkaluarlugu ukorpiaat ila taanna neriorsuinerussagami uanga taanna neriorsuineq imaattoq aallutarinnginnakku. Maannakkullu inngernermut saariarta. Makku tamaasa uaniittut tamaasa nalunngilakka. Kisianni tassa ataataga aamma ilaavoq. CD-t marluk qanittukkut saqqummersut Avanersuarmiut inngernerannik imaqartut akornanniippoq Anaakkaq Henson. Taanna ilaammat ernera Nuummiittoq Vittus Henson CD-mi pisut ilaannik oqaloqatigitsiarpoq. Makku aana kigutikka tunaq. Nannumi qitornaqarni qinernertarpammiu. Nanu, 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 idei. Una inngerup tusaamasaq kigutikkaaq tunermit inngerneqartoq 1962-imi immiussaq arnamut nannumik meerarsiaqartumut tunngasuuvoq. Arnaq ernerminik toqusoormat nannumik meerarsiartaartissimavaat. Pissakilleernerup nalaani piniartut nanuutaa toqussimavaat. Taamaalisoqariarmat arnap nanuutini ujalersimavaa. Kiagu issuaguhaartuni suli ujaanngoriartoramaartoq taama inneqattaarluni. Kiagu ujaanngoriartorinalerami taama oqaluggamaarpoq. Tamussitsiaqattaagussi unni ujaanngoramaakkaluunga. Aamakku una taalaassavara nalunnginnakku. Tassa Qaaqqutsiaq Iitap ataataa taanna inngeqataasoq Pauline Lumhoutip imaattoq immiunnikuusaata Erimik atilik. Eeriunani Eri, Avanersuarmi aaqqat Eri. Suu, Qaaqqutsiaq tassa ataataa Eri. Taanna assigitissamut tassa 1910-kkunni Kunueraasimut nalaani uku assiorpasinnguatsiarput. Suu, aamma tassaana Nassaaq, Nassaapaluk, taama taasarpaat, Nassaapaluk. Tassa aamma inngillaqqissorsuaq. Nalunngilluagaa aamma inngillaqqeqaaq. Tamakku tassa takunikuuakka. Aana Avigiaq, Avigiaq aamma inngertoq qilaaterujussuarmik angisuumik qilaateqartoq uani takusinnaavara akimut ersingajapporluunniit tassa ussuup inalugaani sanaajannguatsiarpoq. Aana Inuutersuaq Ulloriaq. Tassa uani saqqarmiumaartorujussuuvoq, uanga takusinnaavara kunngikkunut qaaqqusaanermini Danmarkimut assilisaasimanguatsiarpoq, uanga taama isumaqarpunga. Taava aamma Inukitsoq. Tassa una Inukitsoq ulluni kingullerni raatiukkut atuffassutigisaqattaartorujussuugaat, Kuno Rasmussenikkut Ulloriarlu. Nå, angalaqataat. Ja, angalaqataat. Taanna, angalaqataat. Suu. Ulloriaq aapparisaa, taama inuusuttuulluni. Angumerilluarpat. Angumerilluarpat ilaanni. Suu. Aamma qimusseqatigisarnikuuara. Suu. Tassa qimusseqatigalugu inngerpalaaq, inngerpalaaq nuanneq. Suu. Aana Taatsiannguaq pikkorinnerpaarpaat. Taatsiannguaq Qaannguaq. Qaannguaq, ja. Nulia aana, Høegh-Qannguaq. Tassa una Qeqertarsuarmi. Qeqertarsuarmi, ja. Nunaminni. Taavaniinnikuuit? Naa, taamaallaat ugguunaqqullugu qanoq. Siorapalumminngaanniit ugguunaqqullugu. Taamanikkut nuutitaallaramik taakkununga, takanunga aamma nuutitaagamik. 1953-imi. Suu. Anaakkaq Jensson ilaavoq, sivikikkaluamik uani ilaavoq. Assut aamma nuannaarutigaara taanna ilaasimammat. Uanga patsisaasoraara siullermik soqutigiunnaarnikuugaluarlugit, patsisaasoraara, makku inuit maannakkut peerutereersut immaqa aqqisigut takoqqittalerlugit peerutereernerat uanga peqqutaasorisarpara soorlu ataataga uani aamma allassimavoq, aamma nalunngisakka peerutereernikut uani allassimasut. Taamaasillunga uanga soqutiginartutut isigilernikuuakka. Taava tamakku peqqutaanerupput. Tassa siullermik soqutigiunnaavinnikuugaluarlugit. Taava inuit peerutereernerat peqqutaalluni ima eqqaateqaqqilerlunga immaqa meeraallunga takusarnikuullugit maannakkut soqutigeqqilernikuuakka.